Awn i'r mynydd, meddai Robin y baw. Bywyd yn fynydd i bawb. Oedd merch i weinidog, merch i chwarelwr, neu ferch i ferwyn. Mae'n fynydd grug, yn fynydd mawr, yn holl bresennol. Amryliw ei liwiau, amrywiol ei leisiau, ac yn gythgam o anodd i'w ddringo ar adegau. Mam! Ia, ma chi? Eira! Mair? Ia, mam? Dowch i'r tŷ ar unwaith. Eira! Wini! Be? Cau'r bali drws na, hogan. Mair, annwyd gewch chi. Eira go iawn. Tyd rwan, Begw bach. Sgin ti glustia, hogan? Dwy. Par o flwmars dwi isio nesa. A lle ti'n feddwl ti'n mynd? I'r mynydd. Dolig llawan Lisi Jane! Llechu tan lechan, feddai yntau'r bys bach. Gwyn fyd yr adar gwylltion. Hwy gant fynd i'r fan a fynnon. Wy... Weithiau i'r môr. Weithiau i'r môr. Ac weithiau i'r mynydd. Ac weithiau i'r mynydd. A dod adref yn ddi-gerydd. Da iawn, Begw. Ia, wir. Dydy hi 'di gofio fo'n dda. Dim gystal â chi, mam. Tal! Ond be taswn i'n ei anghofio fo fel nes i llynadd? Nei di ddim! Neu be tasa mhais i'n syrthio fel un Lizzie Jane Pen Lôn? Neith hi ddim! Neu be be tasa Misus Hughes yn sbio'n gas arna fi am dwad i stop? O, mynd o flaen gofid wyt ti rwan? Dudwch chi wrth i Modryb Sara. Dwi'n mynd i ngwely. Ti'm am aros nes daw Bilw? Di Dafydd Siôn yn galw. Ydy, debyg. O, nos dawch ta. Dwi'n meddwl rai na. John, da chi'n mynd unman. Ond. Mi roswch chi ddymuno Dolig llawen i'r dyn fel pob Cristion gwerth ei halan. Welech chi'n bora, mam. Da chi'n meddwl cawn ni stori Moel y Grug gan Dafydd Siôn eto 'leni? Cawn beryg. Nos dawch, bawb. Oes 'na bobl? Dowch i mewn, Dafydd Siôn. Dolig llawen pawb! O, pam fo Santa Claus yn pasio tu ni? Pam na ddaw acw yn ddinad? Pam gaiff blantos bach deganau o'i sach Am hosan fach innau yn wag. Mi glywais am ganu carolau, a'r clychau yn canu'n ffri. Rhaid bod rhywun wedi achwyn mod i'n ddrwg wrth Santa Claus. Roes o ddim yn fy hosan fach i. O be sy mechan i? Y gan na sydd yn gwneud i'n drist. O, Begw fach. Nos da bobl! Nos dawch! Dowch i mewn, Dafydd Siôn. Heddi mae'n gafal! Iawn ta. Stynwch atoch, fel tasach chi adra. O, pam fod Santa Claus yn pasio tu ni? Pam na ddaw o acw yn ddinad? Rhaid bod rhywun wedi achwyn mod i'n ddrwg wrth Santa Claus. Roes o ddim Yn fy hosan fach i. O, rwan ta, mi ges i fy ngyrru yno ar ôl swpar chwaral, rhyw noson yn gaeaf fel hyn. A siars i mi beidio gymdroi wrth fynd i weld Gwen, gan bod isio halltu'r mochyn, a chan bod hi'n dywyll fel bol buwch ddu. Ond mi fedrwn ni weld penna'r cloddia, ac mi gyraeddais i'r twmpas heb fawr o drafferth. Da chi wedi anghofio deud sut oedd Gwen. Sut? Taw! Wel do, wir, mi ddaru mi anghofio. Mi oedd Gwen yn sâl iawn, a graduras yn griddfan dros tŷ. A meddwl am hynny am funud, nath i mi fethu dirnad bod hi'n dwyllach pan ddois i allan o'r tŷ na phan es i mewn. Fedrwn i'm gweld o boptu'r llidiart erbyn hyn, ac mi wyddwn i na fydda 'na ddim cloddia nes i mi gyrraedd Hafod Dafydd. Mi wyddost ble mae fanno, Bilw. Gwn yn iawn. O, rwan ta, mi o gen i'r darn o fynydd i'w groesi, heb ganllaw o fath yn y byd. Do dim amdani mond dilyn fy nhrwyn, heb wyro i'r dde na'r chwith. Do ginnai'm llai nag ofn, Ac o'n i'n falch o glywed sŵn y grug o dan fy nhaid. Ond doedd yno na wal, na thŷ, na thwlc. Dim ond y ddur, a'r ddaear, a'r düwch. A chyn medrwn i gyfri dau, mi oedd i colli nghyfeiriad. A dyma benderfynu gorwedd i lawr y man o tan y bora. O wedyn mi gofis i am y mochyn, A dyma ail ddechrau cerdded. A dyma fi'n clywed sŵn meddal ffrwd. Ia, paid ti â mynd ymlaen i rwan. Ia, sŵn meddal ffrwd. A dyma fi'n gweld bod siawns i mi wybod pryd ta nghefn i yn ta ngwynab i oedd tuag adra. Beth bynnag. Wan. Bwrlwm bari, cuddio caddu. Melltith malltod, troelli trallod. Wel, do neb wedi cynhyrfu rhyw lawar, mod i'n cyrraedd adra mor hwyr. Ac erbyn mi orffan halltu'r mochyn, oedd hi'n 4 o gloch y bora. A do'n am gwerth mynd i'r ciando wedyn. Amen, dyn pren, hitio mochyn ar ochr i ben. Begw! O, di dolyg bellach, dydwch. Os gynnoch chi stori, Bilw? Oes, un ffresiach na honna. Newydd ddwad o'r popty. Dwn i ddim i be mae isio yr hen gwarfodydd llenyddol. Amen. Mi ath Siani Iacw efo'r plant am bractis adrodd at Grugfab neithiwr am gadael i yn y tŷ i edrych ar ôl y pwdin yn berwi. Ond mi es i gysgu. A'r peth nesa glywn i oedd clec dros y tŷ. Wyddwn i ar y ddaear be oedd o'n bod. Wedyn mi gofish am y pwdin. A pan nes i edrach i'r sosban, do na ddim byd ond colsyn du ar ei gwylod hi. Gawsoch chi ddrwg gin Siani? Naddo. Mynd i grio ddaru hi. Robin goch oedd ar yr rhiniog, a'i ddwy aden fach anwydog, ac yn dwedyd yn ysmala, mae hi'n oer, mi ddaw yn eira. Ding ding a ling ding a ling ding a ling a ling ding ding a ling ding a ling a ling ling. Sawl ador o'n i dy driw, mi welai o'n i tra bo byw. Y sawl ador o'n i dy fan, fi gai fynd i uffern da. Ding ding a ling ding a ling ding a ling a ling ding ding a ling ding a ling a ling ling. Y sawl ador o'n i pioden, gaiff ei hongian wrth y goeden. Y sawl ador o'n i fy robin, gaiff ei hongian wrth y cortyn. Ding ding a ling ding a ling ding a ling a ling ding ding a ling ding a ling a ling ling. Gwyn fyd yr adar gwylltion. Hwy gant fynd i'r fan a fynon. Weithiau, weithiau i'r môr, ac weithiau i'r mynydd, a dod adref yn ddi-gerydd. Ding ding a ling ding a ling ding a ling a ling ding ding a ling ding a ling a ling ling. Begw bach. Mae'n digwydd i'r gora. Dwi'n gwybod. O pam y gwynab hir ta? Ydy Santa Claus yn pasio tai pobl go iawn, mam? O pam wyt ti'n meddwl am ein bethau felly rwan eno'r dyn? Yr un rhei sy'n gorfod treulio dolyg wrth y bedd. Bedd? O, dyna oedden ni ddeud yn y gân. Yli, Begw. Paid â dechrau llenwi dy ben efo rhyw lol fel na. Ond chi sy'n canu amdanyn nhw drwy'r amser, nid y fi. Tyd wir, neith i'm lles i ni sefyllian yn yr hen wynt ma'n rhy hir. Dwi'n falch bod y cwarfod na drosodd, Mair. Ydach chi? Dwi'n falch mod i 'di cofio ngeiriau i gyd. Fasa mam ddim yn hapus taswn i wedi baglu. Well i mi fynd. Falla medrwn ni weld yn gilydd dros y gwyliau. Falla. Dwi'n meddwl mod i'n mynd i gael babi dol gyn Santa Claus. Os na fydd rhywun wedi achwyn rhwng rwan a'r Dolig. Achwyn? Na nes i ddysgu ngwaith yn ddigon da. Mair? Naddo. Mair? Nathoch chi ddim. Mae croeso i chi alw draw i'w gweld ti. Dowch, hogan. Ar ôl Dolig, falla? Falla. Mair, dwi ddim yn deud eto. A gewch chitha adra ar eich union rwan, Begw. Mond Ciari Dym sy'n crwydro'r stryd i hunan radag yma'r nos. Iawn, Mrs Hughes. Nos da. Sta, Mair. Chick, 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 quack, quack. Gobble, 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 quack, quack. Mae Dolig yn dŵad ar gefn ceffyl pren, canu am heddwch a seren wen. Pobl yn hapus a phobl yn drist, yn canu am Santa Iesu Grist. Pobl yn swatio wrth dan llwyth o dan. Pobl yn meddwi ar nodau rhyw gan. Pobl yn rhewi ar ochr yr ardd. Cymaint yn digwydd na dwi'm yn ei ddallt. Mae Dolig yn dŵad a'i oer ni a'i rew, yr uwd yn tenau a'r gwyddau yn dew. Pobl yn cymryd a phobl yn rhoi, y pobl yn brysio a'r lleill yn ymdroi. Pobl yn swatio wrth dan llwyth o dan. Pobl yn meddwi ar nodau rhyw gan. Pobl yn rhewi ar ochr yr ardd. Cymaint yn digwydd na dwi'm yn ei ddallt. Diling, diling, pwdin yn brin. Pawb yn cael tamad a finna'n cael dim. Esgid yn gwasgu a phwdin yn brin. Rhai yn cael tamaid a'r lleill yn cael dim. Clychau yn canu mor araf a chmil. Pobl yn edliw mewn dillad dydd Sul. Pobl yn swatio wrth dan llwyth o dan. Pobl yn meddwi ar nodau rhyw gan. Pobl yn rhewi ar ochr yr ardd. Buryn barig. Be? Cuddio caddug. Mae'n eich dad chi. Ti'n mynd fod i'n all di? Pam? Hen sgisan. Pwy? Graig y golar gron. Mrs Hughes? Bol jiw jiw sychu thîn efo papur piws. Be amdani? Sbia fyny. Sbia lawr. Bys yn geg. Fabi mawr. Tydw i'm yn fabi. Pam oedd ti'n crio ta? Nes i'm crio. Plant sy'n deud celwydd yn cael chwain. Chydig bach ta. Fyswn i'm yn crio dros beth fel 'na am bris yn y byd. Well mi fynd. Anghofio deiria nes di? Mond unwaith. Bi ti garw cath di marw. Cath? Dos ta! Os ti am fynd. Sgiatan. Sgiatan! Pwsi Meri Mew, ble collais ti dy flew? Wrth fynd i lwyn tew ar yr eira mawr a rhew. Be wyt ti'n syllu? Sincyn Siôn o'r Hengoed a aeth i foddi cath. Sgiatan! Mewn cwd o liau newydd nad oedd o damaid gwaeth. Heglau! Y cwd. Aeth efo'r afon. A'r gath a ddaeth i'r lan. A Sincyn Siôn o'r Hengoed gath golled yn y man. Cer medda fi! Lle bys di'n hel dy draeth? Yma cacw. Golwg y diawl anti. Lle ti di bod? Chwilio am y gwanwyn. Hyd y llethra na mwyn. I fanno ddaw o gynta. Siarad mewn damhegion. Gwell na siarad mewn diod. Fel tasa ti'n gwybod mwy na pawb arall. Falla mod i. Witsion i gyd, berig, ie. Laswn. Ti mwy o wrach na'r niwl na. Mae ar ei ffordd. Chdi sy ar y ffordd. Chwarae cuddiad. Pwy? Y gwanwyn! Oedd dy dad hyd y llethra na. Ar un go lithrig, ddudwn i. Pa fath o atab di hwnna? Pa fath o gartra di hwn? Sguthan fach aniolchgar. Be sy'n i fod yn ddiolchgar amdana fo, Lisi G? Cau dy hen hobra na a dos am y gwely na! Ydy Sionyn di cael rhywbeth yn ei fol? Poen. Ia, mwn. Da chi'n byd ond poen. Y ddau yna chi! Sgiatan! Sgiatan! Na! Enid Evans. Yma! Mary Ellen. Yma! Nelly Francon. Yma! Begw Griffith. Begw. Adra, miss! Adra? Ia, miss. Dim yn teimlo'n dda. Ddim yn teimlo'n dda? O, dyna ddeudodd Mrs Griffiths. Dydy Begw ddim yn teimlo'n ddigon da i ddwad i'r ysgol. Begw? Ia, miss. Mae rhaid i fod yn rhywbeth go ddrwg i Begw beidio dwad i'r ysgol. O, Begw! Dwi'm isio siarad. Dim ond cath oedd hi. Dwi'm isio siarad, medda fi. Ti di teimlo hyn i'r byw yn do, Begw bach? Mi brynais iar a cheiliog, a hynny ar ddydd Iau. Mae'r iar yn dodwy wy bob dydd a'r ceiliog yn dodwy dau. Tydi'r tŷ wir, mae'n rhewi. Dwi ddim yn gwrando. A dwi ddim yn oer. Siglo'r cryd am troed wrth bobi, siglo'r cryd am troed wrth olchi, siglo'r cryd ym mhob ysywaeth, siglo'r cryd sydd rhaid i famaeth. Brawd neu chwaer fysa ti licio? Be? Glywis di tro cynta. Wir? Wir. Fi sy'n magu'r baban, y fi sy'n siglo'r cryd, my'r fi sy'n hwyan hwyan, yn hwyan o hyd. Oedd rhaid i rwbath fynd ti'n gweld Begw bach. Tydi'r gorau ddau fyd ddim yn galw ffordd hyn. Ydy dad yn gwybod? Wel ydy siŵr. Lle mae o? Mae o'n y siambar. Mae o'n poeni hefyd, wyddost di. Nath o grio? Fel llir afon. Dyna fo. Mi fydd drosodd mewn 2 funud. Tydw i ddim yn treio bod yn sâl. O na, gwyt siŵr iawn. O'n i di meddwl bod yn well erbyn i nhad dod adra o chwarael. A mi fyddi di hefyd gei di weld. Hwda, llymad bach arall o'r dŵr yma. Ugh, hen flas sych. Mi wna i frechdan grasu ti toc i helo i ffwrdd. Ella mae'n i hôl y daw honno wedyn. O, dim ots! Mi arhosit hi lawr ryw dro, mond trio'n ddigon aml. A be fus di yn neud efo dy ddwrnod? O, fawr o ddim. Does na ddim cnau, na physgod, na sili dons, na dim yr adag yma'r flwyddyn. Paid di a deisyfu does, y machgan i. Mi ddaw hi'n amser cnau yn hen ddigon buan i ti. Mi ddoi efo chdi at yr afon pa fyddai well, Robin. Na ddoi di ddim. Nid lle i genod ydi'r afon. Hitia befo, Begw. Mi gei ddwad efo mi i'r dre ryw ddwrnod. Does arna i ddim isio mynd i'r dre. A sut ma Begw heno? Begw fach! Hitia di befo, Begw. Well o lawar a ti cael gwarad o'r hen beth. Ewch i nôl eich basgiad rwan ta Mair, neu fydd y siop wedi hen gau. Iawn, mam. A pheidiwch ag ymdroi, fydd eich tad adra toc. Gawsoch chi flwch genhadol gan Begw? Ddim eto. Ddudodd Misus Griffiths i bod i di mendio. O, peidiwch â'i gwaddu yma, beth bynnag newch chi. Hi na'i blwch, neu dos wybod be ddaliwn ni. Ar be dych chi'n syllu, hogan? Mond pres ydi o. Lot o bres. Gwreiddyn pob drwg. Ydi o? Dyna maen nhw'n ei ddeud. Ewch rwan, Mair. Nid wy'n gofyn am gyfoeth, aur ac arian y byd, ond cael sicrwydd o'r nefoedd, dyna geisiaf o hyd. Pwy ti'n feddwl o ti, dwat? Maen nhw wedi cyrraedd. Pwy? Y cynffonna. Cynffonwyr. Welodd yr hiniog na'm troed run o'r rheina rioed i ti gael dallt. Cynffonna ŵyn bach. Be amdanyn nhw? Mwy na ti'n i wybod. Creu sôn amdana sydd y lle yma. Well mi hynny na phydryn y rhofal ma. Aros di nes taw dy dad adra. Dyna'r peth olaf fyswn i'n ei wneud. A lle ti'n feddwl ti'n mynd? At fus yr uwd. Wele oen Duw. Wele oen Duw yn dwyn ymaith bechodau. Wele oen Duw yn dwyn ymaith bechodau'r byd. Wele, wele oen Duw. Wele oen Duw yn dwyn. Ti'n siŵr dy fod ti'n teimlo'n ddigon tebol? Ydw, mam. Mae'r gwynt na'n fain, cofia. Da ni'm isio'r hen aflwydd na ni ôl. O, mam! Mae'n twnnu haul. Haul, llwynog. Llwynog? A lle ti di bod? Rafon. Hefo pwy? Mi oedd Hughes drws nesa yno. Yli di mi roi Hughes drws nesa i ti. Galwad i'r dyn yn Mistar Hughes. Mae o'n ddyn da, beth bynnag di wraig o. O, dyna chi ta. Mi roedd Mistar Hughes i lawr wrth yr afon ym Mwngial siarad efo fo'i hun. Robin! Mae Duw yn llond bob lle. A mi fydd dy eiriau di'n ei lyfr mawr o hyd yn oes oesoedd amen, a dyn a dy helpa di, os mae celwydda fyddan nhw. Ond tydyn nhw ddim. Mae o'n hen arfer a siarad efo fo'i hun wrth yr afon. Mistar Hughes? Y very dyn. Ti'n siŵr na Twm Ffini Haddock welis di? Perffaith siŵr. O, creadur gwirion. Mae arna i ofn wir yr hydd Mistar Hughes druan ben ar ei fywyd ryw ddwrnod. Ydy pregethwrs yn ddynion da? Wel, maen nhw fod yn dda, beth bynnag. Dydw i ddim yn meddwl fod Mister Hughes y gweinidog yn ddyn da iawn. Pam wyt bod ti'n deud hynny? Mae o'n rhegi weithiau. Pwy ddudodd? Mi clywys i o fy hun wrth rei cweiri Wil Fedw am ddal iar isio gori dan pistyll. Wel, mi nath yn iawn. Mi fuaswn i'n meddwl fod yn rhaid i bregethws gael rhegi weithiau. Mi fysa'n ollyngdod mawr i Mistar Hughes druan. Be di gollyngdod, mam? O, wyddos di. Cael rhywbeth allan sydd wedi bod i mewn yr rhy hir. Yr un fath a fi yn taflud i fyny. O, dyna chdi. Mi wyt ti wedi dallt di. Ych, Begw! Nid wy'n gofyn am gyfoeth, aur ac arian y byd, ond cael sicrwydd o'r nefoedd, dyna geisiaf o hyd. Dywed llyfr mawr y deyrnas, llyfrau ddail fel y wawr. Dywed Iesu fy ngheidwad, geir fy enw i lawr. Lle ti feddwl ti'n mynd? Siop. Pwy ti feddwl wyt ti? Mam Iesu Grist? Dim ond blawd a burum dwi isio. Burum barug. Be? Cuddio caddug. O, peidiwch. Be ti'n mynd i bobi? Bara cymyn? Mi cae chi rhyw ddiwrnod. Pan fyddwch chi hyd y mynydd na'ch hunan. Mair! Oh, Begw! Oh, da chi'n cael dwad allan? Ydw, dwi'n well. Diolch i chi am ofyn. Mae arna eisiau mynd i'r siop i mam. O, mi ddoi efo chi. Ddaru mi ddim gofyn i chi. O. Gofynnwch yn gynta. Gai? Cewch. A dyma Begw wedi mendio. Sut oeddech chi'n gwybod mai fi oedd yna? Dos gynna i lygada tu ôl ym mhen, wsti. O, o'r un fath â Mrs... Rhy fath â pawb. O, fel hyn mae dall i a Mair. Gollwng dy dirsia am fod Begw'n cael sylw. Nac dwi. Ydach chi'n mynd i'r siop? Ydan. Pwy ddudodd wrthych chi ein bod ni'n mynd i'r siop? Y chi? Ia, ond y fi sy'n mynd, nid y chi. O, rydw i'n mynd adran ta. Hidia di befo, Begw. Mi ddaw dy dro dithau fod yn fistras ryw ddiwrnod, wsti. Yli, dos di'r siop drosta i, a thyda gowns o faco i mi, a dyma i ti ddima i wario. O, diolch, Tom Hughes! A Mair? Ia? Gan dy fod dithaf ni siop hefo Begw. Ia? Dyma chditha ddima i arbad helynt. Dime, dime, hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Heno, heno, hen blant bach. Heno, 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 hen blant bach. Llond pob silff o fewn y siop. Be di'r negas ar dy fferins pinc di, Mair? Kiss me quick! Oh, oh, mae blas da ar hwn. Hwn hefyd. Dyn ffein dydi Twm Hughes. Ynte Mair? Mae o'n hen ddyn coman ac yn gwisgo trowsus melfa red. Mi fuoch yn hir iawn a finna sio'r burum. Siarad efo hen ddyn y ffordd yna buoch i mi wranta. O begw fi o fi o fi ddim. Dylia chdi ddim siarad efo rhyw hen ddyn fel yna, Begw. Mi gawson ni ddim i'w gwario gynno fo. Ddaru chi, Mair, rioed gymryd dima ganddo fo. Do. A mi ddaru'ch gwario hi ar fferins. Do. Y fo ddudodd mae i'w gwario roedd i fod. Toeddwn i ddim yn siarad efo chdi, Begw. Hefo Mair yr oeddwn i'n siarad. Dos ryfedd yn y byd eich bod chi'n cochi a rhoi'ch pen i lawr, Mair. Begw, dos di adra, a dowch chitha i'r tŷ ar unwaith. Sefwch yma. Faint o weithiau dwi wedi deud a deud chi'n codi cwilydd ar y tŷ yma. Mam! Begw! Mae Mair yn cael cweir, dwi'n meddwl. Am be? Am wario dim ar fferin sef ofyn i'w mam. Chafodd hi rioed ddim ag i ni mham. Na ddo. Twm Hughes roth ddim a bob un i ni am ddod â baco iddo fo'r siop. O, lle mae dy fferins di? Dyma nhw. Hwdiwch. Na, na i wir, mae'r hen beth ar lliw na rhyw gwd papur fel na. Mam, dwi dest a llwgu. Mi ddasa titha ddwad adra at dy fwyd, fedrwn ni ddim dwad â fo ar dôl di. Dowch eich dau. Peidiwch chi â meiddio chymryd dima goch y delyn gen rhywun fel Twm Hughes byth eto. Da chi'n yn eall i? Ydw, mam. Rwan ewch chi newid i'ch coban. A dudwch eich padar efo tipyn mwy ar ddeliad heno. Lle mae'n nhad? Yn y seiat. Yn gofyn am faddeuant drostan ni gyd. A maddau i ni ein dyledwyr, fel y maddeuwn nina i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag y drwg. Pwy sy'n dda a phwy sy'n ddrwg? Be sy'n niwl a be sy'n fwg? A sut mae byw ar ddim byd ond breuddwydion? Pan mae nos, lle mae y dydd, sgyn i hawl i chwarae'n rhydd mewn byd sy'n gas wrth genod gweinidogion. Ma' nhw'n deud bod gen i gyfoeth yn faros dydd a ddaw, ac yn gaddo ac air rhywun i afael yn fy llaw. Ond rwan, mond am rwan, rhwng mam a'n nhad a'r Sul, ma' bywyd yn berfformans ar lwyfan cul, cul, cul. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Faint di swllt a faint di pint, hola Duw fe ddaw yn gynt. Pwy sy'n deud fod hyd yn oed hwnnw'n gwrando? Pwy sy'n wyllt a pwy sy'n war? Pwy go iawn sgyn ddim yn sbar? Rôl casglu i'r genhadaeth a gweddio. Ma' nhw'n deud bod gen i gyfoeth chymdeithas yr Eglwys Dda, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen. Rhwng y nef a lle mae'r tân, mae 'na bulpud ar wahân, a llwybr serth sy'n fynydd o bechoda. Be di siwt pregethwr bler, os ti'n wag o dan y sêr, ai fi di'r unig un sy'n meiddio ama. Ai fi di'r unig un sy'n meiddio ama. Ai fi di'r unig un, ai fi di'r unig un sy'n meiddio ama. Ma nhw'n dweud bod gen i gyfoeth yn baros dydd a ddaw, ac y gael drwy afael i afael yn fy llaw. Ond rwan, ond am rwan, rhwng Mair a'r wraig a'r tail, mae bywyd yn berfformans ar lwyfan cul, cul, cul. Ma nhw'n dweud bod gen i gyfoeth yn baros i ddaw, ac yn gaddo a cael rhywun i afael yn fy llaw. Ond rwan, ond am rwan, rhwng Mair a'r wraig a'r Sul, mae bywyd yn berfformans ar lwyfan cul, cul, cul. Mae bywyd yn berfformans ar lwyfan cul, cul, cul. Sentar sychion be na bw. Neb yn gwybod, ond yn nhw. Ffreio, ffreio efo pawb. Byd o'i go rhwng brawd a brawd. Gai weld o? Jelly! Jelly coch! O, diolch, mam! Baptis y dŵr yn meddwl yn siŵr nad oes yn y nefoedd ond baptis a dŵr. I feddwl mai dim ond dŵr oedd o neithiwr. Ia, ynte? A fi pia fo i gyd. Ynte, mam? Ia, bob tamad. Mi gei stumog yng ngwynt y mynydd ac mi wneith les i ti. Westla wyllt ar ben y gwrych yn canu cân fel rhegan rych. A dyma ti dipyn o frechdanau i'w byta efo fo, a the oer mewn potal. A mi gei fenthyg dy sgidiau gorau heddiw, yn lle dy fod ti'n llusgo'r hen glocsia mawr na. O, mi fyddai'r un ffunud a mae'r drws nesaf rwan. Mond yn dy draed, gobeithio. Methodistiaid creulon cas, mynd i'r capel heb ddim gras. Gosod seti i'r bobl fawr, gadael tlodion ar y llawr. Wir, Elin Griffith, o'n i ddim ydy hi'n dres gadael i dwy hogan mor ifanc fynd i hunan i'r mynydd. O, fyddan nhw ddim i hunain os byddan nhw efo'i gilydd. Ond be petasa rhyw hen dramp yn ymosod arnyn nhw? Fysa dwy fawr gwell nag un. Wel, nid ar y mynydd y bydd trampars yn hel cardod, Mrs Hughes. Mae digon ohonyn nhw'n croesi'r mynydd pan fydd eu sgidiau nhw rhy ddrwg i gerdded y ffyrdd. Mae gen i dunnell olchi'n fy nisgwyl i. Ac os meindiwch i mi ddeud, Mrs Hughes, fedrwn i ddim mynd at odra'r hen fynydd ma'n fy nghyflwr i, heb sôn am i ddringo fo. Ia, wel, os ddigwyddith unrhyw beth, peidiwch â deud nad nes i'm rhybuddio chi, Elin Griffith. Gawn ni fynd rwan, mam? Cewch, yng nghariad i. Ond peidiwch ag aros i siarad efo neb diarth. Da chi'n yn allt i? Iawn, Mrs Griffiths. Mae gen i jeli. Twt, does dim byd yn hwnnw. Hen beth rhad ydi o. Mae'n well gen i tomatoes. Os gynnoch chi rei efo chi? Nag oes. O. A da ni'n mynd i'r mynydd ta be? Wel, ydan siŵr. Dowch! Chewch chi ddim pasio! Dwi'n dod efo chi'r mynydd. Pwy ddudodd y cae chi ddwad? Mae'r mynydd am ddim i bawb. Sut gwyddach chi mai'r mynydd oeddan ni'n mynd? Tasa ti'n fy nabod i, sa ti'm yn gofyn y fath gwestiwn. Ydy o'n wir eich bod chi'n witch? Ddylia hogan fach fel chdi ddim holi cwestiynau. Rwan dowch. Dowch, medda fi. Awn i'r mynydd, i'r mynydd, i'r mynydd. Pawb a'i fys, lle bo'i ddolydd, ond bo perchen clust a glyw. Er bod rhain, cael mwy na'r gweddill, mynydd yw bywyd i bob un byw. Awn i ddwyn defaid. Dwyn defaid, dwyn defaid. Pawb a'i fys ym mhob rhywmas, fel na mae mor hyn o hyd. Dringo'n uwch, does dim dewis, mynydd yw bywyd, yw bywyd, yw mynydd, yw mynydd, yw bywyd i bawb yn y byd. Damia! Yn tydi o'n beth rhyfedd eich bod chi'n gweld sêrs wrth daro'ch clocsan ar garreg? Dyw. Mae'r clwt glas ma fel tasa fo wedi wneud ar yn cyfar ni. Steddwch. Fuoch chi roed yn Sir Fôn? Mi fuom i efo stemar bach. Fuom i erioed. Na fi na chwaith. Ond mi ydw i am fynd rhyw ddwrnod. Yn lle cewch chi bres? Dwi am fynd i weini. Wedi mi adael yr ysgol mis nesa. I lle? Mi faswn i licio mynd i Lundan. Fasa chi ddim hirath ar ôl eich tad a'ch mam? Does gen i ddim mam iawn. A mae gen i gythral o dad. Mi wneith Duw eich rhoi chi'n y tân mawr am regi. Dim ffiars o berig. Mae Duw yn ffeindiach beth na dy dad di. Ac yn gallach na'r ffŵl o dad sgin i. O, mi ddeuda i wrth tada. Sawl tad sgin ti, lle? A tada mae hi'n galw ei thad, a finna'n nhad. A finna'n lembo. Be di lembo? Dyn chwarter call sy'n meddwl ei fod o'n gallach na neb. Tasa fo'n gall, fysa fo'm di prodi'r cwnslar dynas cw. Nid y hi ydy'ch mam chi felly? Naci. Mae fy mam wedi marw. A'i ail wraig o di hon. Ffŵl oedd yn mam i'n hefyd. O, be da chi'n deud peth fel na am eich mam? Wel, mi oedd hi'n wirion yn prodi dyn fel yn nhad i gychwyn, ac wedi briodi fo'n cymryd bob dim gynno fo. Mi oedd yn dda i'r graduras cael mynd i'w bedd. Ond mae cw fistar ar Mistar Mostyn rwan. Pwy di Mistar Mostyn? Do'n i'm, rhyw stiward chwaral o rwla reit siŵr. Fyddwch chi'n breuddwydio weithiau? Bydda. Yn y nos. Yn y dydd, dwi'n feddwl. Fedrwch chi'n breuddwydio heb gysgu? Mi fedra i. Peidiwch â gwrando arni'n rhaffu clwydda. Fyddai'n gwneud dim ond breuddwydio drwy'r dydd. A dyna lle bydd gwraig yn nhad yn achwyn amdanai cyn iddo fo dynnu dyn bwyd o'i bocad. A mi fyddai'n cael chwip dyn cyn mynd i'n ngwely. Doedd o ddim yn beth i chwerthin i mi. Ond un noson, mi drois i arno fo. Ac mi gyrhaeddis i glustan iddo fo. A be nath o? Fy nghloi fi yn fy siambar heb ola na dim. Oh. A ches i ddim swpar. Ond mi ydw i am ddenu Glinda'n rhyw ddwrnod. Di dechrau denig dwi heddiw, dweud gwir, am fod Lisi Jane di cynnig cweir i mi bore yma. Tendiwch chi. Mi fyddai'n mynd fel yr awel rhyw ddwrnod. A stopia i ddim nes gyrhaedda i Lundan. A mi gael ei weini a chael pres da. Tydi morynion ddim yn cael fawr o bres. O, nid at ryw engrachod fel chdi fyddai'n mynd, ond at Queen Victoria ei hun. A mi gai ffrog sidan i fynd allan gyda'r nos, a, a bracelet aur, a watch aur ar fy mrest, a mi gai gariad del efo gwallt crychlyd. Nid run fath â'r hogia coman sy'n rownd ffordd ma. A ffarwel i Twm Ffini Hadog a'i wraig am byth bythoedd! Dyma i chi y frenhines Sheba. Ah, mae'r bendro arna i. Cymwch lymad o de oer, Winnie. Mi wneith hwn les i chi. Be arall gen ti'n y fasged na? Petha. Dwi ddim di gael tamad o ginio. Ond... A mae miloedd o lewod yn gweiddi isio bwyd yn y moli. Be tasa... Dyro hi mi! Fedra i'm yfed te ar stumog gwag. Ond... O. A rwan, dwi am eich chwibu â chi! Hyd yma, mai! Dwi byth di licio chdi! Cer o! Cer o! Na, na, byth! Cer o! Cer o! Mi ddudis i mai hyn y deia hi'n do. Deud fod peryg i drempyn ymosod arnyn nhw ar ei chi os cofiai'n iawn. A dyna'n union ddigwyddodd. Di'r wynina ddim mymryn gwell na thrempyn, a mi ddylid i rhoi hi dan glo ar unwaith. Mae rhy hen i hoed o lawer. Tydi'n ffit i fod ymysg plant. Ella na fasa'n plant nina fawr gwell. Tasan nhw wedi'w magu 'run fath â hi, Misus Huws. Chafodd yr hogan rioed siawns efo'r fath dad. Ciari dyms di'r lot honyn nhw. Mi ddyla chi o bawb wybod, Misus Huws, mai gras Duw a'ch gyrrodd chi ffynhonnau Trefriw, a chwarfod Mister Huws ac nid Twm Ffini Hadog. Tyd, Begw, cer i gael dy gyntyn. A dewch chithau i'r tŷ, Mair. Peith yr un o'ch traed chi fynd ar gyfyl y mynydd na byth eto. Ddim tra bydd chwythiad yna i. Robin? Ia? Well i ti ddiolch i Mrs Hughes am gael y fraint o achub Mair o gaffeiliau Winnie Ffili Hadog. Be? Twt lol! Cario llechi lawr o'r chwarel, cario baich wna'r tlawd yn dawel, cario mae pob cariad cyntaf, cario wna pob mam drwy bywyd. Siglo'r cryf, siglo'r cryf. Siglo cryd ar y byd yn deffro, siglo llaw a dechrau eto, siglo wnaeth pob cariad cynta, siglo wnes dy dad a minnau. Gollwng fi, gollwng fi. Gollwng sydd yn anodd wastad, gollwng ydi dal dyhead, gollwng fus mewn ofn dragywydd, gollwng fi a dringo'r y mynydd. Yli, Sionyn, dos di adra rwan. Mi gadw ei lygad an ti nes byddi di di mynd drwy drws. Lle wyt ti'n mynd? Ddim yn bell. Gaddo. Fe ddaeth clan gaean drwm ei dro. Dwi'n licio Winnie, mam. Pwy? O, wyddoch chi. Winnie, ddaru fita fy jeli ar ben y mynydd y diwrnod hwnnw. O'n i'n nabod i mham i reit dda. Pam? Be oedd? Meddwl o'n i a baswn i... Be di Carrie Dums, mam? O, oh, rhyw bobl amarchus. Yda ni'n Gary Dums? Brenin annwl nac dan, gobeithio. Ydy Winnie'n Gary Dums? Fedra hi ddim bod yn Gary Dums, dim ond yn Gary Dum. A na, so dwi ddim yn meddwl bod Winnie'n Gary Dum. Mi roedd Mrs Hughes y gweinidog yn deud i bod ti, a'i theulu. Mae pawb yn Gary Dums i Mrs Hughes, ond hi hun a'i gŵr a Mair. O, mi rydan ni'n Gary Dums, felly. Ella i Mrs Hughes, ond fatha neb arall yn yn galw ni'n Gary Dums nac yn amharchus. Fysa pobl yn galw teulu Winnie'n amharchus? Rhai pobl ella, ond nid pobl sydd fod i ddeud. Pwy ynta? O Duw ddyla ddeud, y fo sy'n gwybod ac yn rheoli'r byd. Be di rheoli? Edrach ar ôl rhywbeth. Wel, dydy Duw ddim yn edrych ar ôl pethau'n dda iawn yn acdi. Paid â siarad fel na. Mae bai ar bobl. Ar bwy? Ar bobl rhyw fatha Mrs Hughes drws nesaf am fod yn rhy dda. A phobl fel Twm Ffini Hadog a'i ail wraig am fod yn ddiog ac yn frwnt. Pam na wneith Duw ddeud wrthyn nhw am fod fel arall? Ddim yn gwrando ma nhw. Ydan ni'n bobl dda, mam? O, rydan ni'n trio bod. Mam? Wel? Gaiff Winnie ddwad yma i gael te ryw ddwrnod? O, fasa ddim moch gyn i. Pam mae arna ti eisiau chael hi? Dwi'n licio Winnie. A hitha wedi dy chwipio di a bita dy fwyd di? Ia, ond mi roeddwn i licio hi cyn hynny. A mi roedd llewod yn ei stumog hi medda hi. Y nhw oedd yn bita'r bwyd ynte? A gryduras, mae rhaid nad oes yno ddim trefn ar fwyd. Cer o, mae'r cythral! Mae hi'n rhegi fel cath, cofiwch mam. Siŵr gyn i nad ydy hi'n clywed fawr arall adra. A mae hi am fynd i ffwr i weini at y frenhines Victoria, medda hi. Wel, rhag ofn iddi fynd. Well i ti drio cael gafael arni gyntaf dy gymedri di felly, tydi? Ia, ydy. Mi ai chwilio amdani hi rwan. Hoi! George Bethan Jam. Be? Cadw dy fachau ti dy hun. Dim byd gwerth i gael gyn hwnna. Not chwaith! Sgyn i hyn hyd yn oed blwmars! Ceiwch chi! Dych chi'n nghlywed i? Meddwl bod chi'n glyfar ydych chi? Ond dwi wedi gweld chi hyd y mynydd na mhob tywydd. Ac mi fedrwn inna roed enw arna chitha, taswn isio. Mor hawdd a roed lastig ar flwmar. Ond sgin ti blwmar! Dwi'n gweld yn eich gwynab y bocsys lle mae pawb yn ei pentra yn byw ac yn bod. Ma nhw'n gul ac yn gyfyng ac yn gwasgu o hyd yn yn rhoid ni yn lle. Am na fel na mae hi fod. Francis a mwy, a swpa dros y mynydd. Mae bocsys i'r byd, ac i bawb yn ei brethu mi dwi'n giaru dy. Ma nhw'n gul ac yn gyfyng, ac yn gwasgu o hyd. Dwi'n fler, ac yn fudur, ac yn drewi o'r ffrâm. Nowch chi'n gweld drwy eich bocsys yn bellach na'ch bryd, a'ch hetia a chwmars a'r blew dan eich trwyn. Bo chi'n gul ac yn gyfyng, a'n bod ni i gyd di'n geni o'r dinoeth, a'r llygodan mewn llwyd. Be sy'n y ti isio? Mam sy'n gofyn os ddowch chi de i tŷ ni fory. Ym mhle da chi'n byw? Ar hyd y lôn sy'n mynd lawr wrth y capel. Yn ymyl tŷ'r pregethwr? Ia, drws nesa. Ydy dynas y pregethwr yn debyg o ddod acw tra byddwn ni'n cael te? O, dyna'r peth dwytha fysa hi'n ei wneud. O reit. Mi ddoi yn ta. Ddowch chi? Ond os gen i ddim dillad crand. O, does dim isio dillad crand. Be da chi di wneud i'ch llyg... Dim o dy fusnes di. Na. Winnie? Amser i chdi fynd. Dowch ar ôl caniad dri. Winnie Finny Haddock. Be? Rwan dos. Lle ti'n meddwl ti'n mynd? O ma. Felly ti'n deud? Yn union fel dudis ti tro dwytha a'r troion cyn hynny. Na des ti'n pellach nag ochr y mynydd na? Mi ai ryw ddwrnod. Dos! Am adra. Cyn ti gael partner i'r ochr arall i'r trwyn eich nas gyn ti. Gyn ti, ces i hi. A'r trwyn hyll ma hefyd! Ddaw hi ddim cynt, wyddost di. Da chi'n meddwl mai Twmffin i hadog sy'n ei nadu hi? O well iddo fo beidio a finna 'di gwneud yr holl fwyd 'ma. Mi fydd ar ei chythlwng, gewch chi weld. Mi fasa lobsgows yn well pryd i'r hogan o beth mwdril. Da chi'm 'di gneud lobsgows, ydach chi, mam? Naddo, siŵr iawn. O, fasa well mi fynd i'w chwfwr hi, da chi'n meddwl? Nei di ddim y fath beth, y mechan i. Tyd ti fo fi i'r gegin na, i nôl dysglau'r jeli. Jeli? O, da chi wedi gwneud jeli? O, mam! Damia! Dacia! Fflamia! Damia, drapia, dwi'n mynd i fod yn hwyr. Dacia, fflamia, dwi wedi dysu'n llwyr. Golchi mrat yn nŵr yr afon, mynd i gasglu mwy ar duon. Gwneud yn siŵr heb droi ed yr ôl, Ceithrin Sionyn lond ei fol. Dwi'n hwyr! Dwi'n hwyr! Dwi'n hwyr drybola ar fy llw. Symud wir, mae'n rhaid mi ruthro. Dwi'n hwyr! Dwi'n hwyr! Damia, drapia, dwi wedi colli siôl. Dacia, fflamia, finna'n bwyd ar ôl. Colli mhen a cholli swpar, colli unrhyw drefn ar amser, colli'r siawns i lenwi nghylla, stumog wag am siôl yn dylla. Dwi'n hwyr! Dwi'n hwyr! Dwi'n hwyr drybola ar fy llw. Symud wir, mae'n rhaid mi ruthro. Dwi'n hwyr! Dwi'n hwyr! Winnie! Winnie! Hei, ffarw ti, hogan! O, dowch i mewn, Winnie. Dew, mae gennych chi le glân yma. Steddwch. Mae'n lle ni fel stabal. Dowch at y bwr, Winnie. Mae gennych chi jeli eto. Mae'n de parti arnych chi bob dydd, mae rhaid. Da, cydi. I chi mae hwn wedi wneud. Fyddwn ni byth yn cael peth. A ches i ddim crempog ers pan oedd mam yn fyw. Tydi Lizzie Jane byth yn gwneud sgram. O, pwy ydi Lizzie Jane? Gwraig yn nhad. Dydy hi ddim yn fam i mi drwy drugaredd. Wel, mi ddylech chi pharchu hi os di wedi priodi efo'ch tad. Sut y medrwch chi barchu slebog? Hen gythrol ydy hi. Ylwch, Wini. Cwt mochyn yn lanach na tŷ ni. Ond Wini, fedrwch chi ddim twtio dipyn arnoch chi'ch hun. Fi ddaru olchi'r brat 'ma bore heddiw. A'i roi ar yr eithin i sychu. Ew, a crempog na dda. Cymrwch ragor. A rel lembod i'n nhad hefyd. Tasa mam yn fudur fel Lisi Jane, mi fysa wedi cael cweir gynno fo. Ond ydy Lisi Jane yn gwneud dim byd o ran. O, dowch eto, Wini. Tydi Lisi Jane ddim yn codi neu brecwast cyn iddo fo fynd i chwarel. Mi gododd mam bob bore tan nath i fethu. A mi fydd hi'n griddfan gyn boen wrth dorri brechdanau i roi yn ei dyn bwyd a. A fynta'n deud, Be ddiawl sy arnat ti ddynas? Fedrwch chi'm dŵad i'r capal weithiau, Wini? Does gen i'm dillad. A does arna i ddim isio dŵad at ryw hen grachod fel dynes drws nesa 'ma chwaith. Wel, tydi pawb ddim yn grachod, wyddoch chi. Mae pawb yn troi trwyna arna i fel taswn i'n faw. Cytia colomenod ydi tai lot o reini hefyd. Mae eisiau chi ddwad a pheidio malio ynddyn nhw. Dydyn nhw ddim gwell na chitha. Nac dyn wir dduw. Fyswn i'm yn sbio drwy gwilsyn ar ambell un ohonyn nhw. Crachod ydi rhan fwyaf bobl y lle yma. Mi fedran edrach reit barchus ar y Sul. Ond biti na fyswch chi'n eu gweld nhw hyd y mynydd na yn y nos. Pryd y byddwch chi'n gadael yr ysgol, Wini? Dipyn cyn Dolig. Fyddai'n 13 radag honno. A mi gael ei weini a chael pres da yn Llundan. Digon pell o fan hyn. O, fasa mae'n well i chi fynd i dre neu rwla nes at adra. Mae eisiau dillad crand iawn i fynd i Lundan. Llundan neu ddim i mi. A sa na neb yn fy nabod i'n fanno. Na neb yn gwybod mod i'n ferch i Twm Ffini Hadog. Ella bydd arnoch chi hirath wedi mynd i Lundan. Basa. Sa gynna i hiraeth am Sionyn. Mae o'n hen beth bach annwl. Does neb yn malio dim amdano fo ond y fi. Mae'ch babi bach chi'n nefoedd o lan, a Sionyn fel toman dail. O, mae eisiau chi fyny cael golchi ddillad o. A'ch dillad chi dy hun, Wini. Ich... Pa maw ti'n hel dy draed, a hel dy faw. Lizzie Jane. Adra'r munud ma. I ti gael taflu'r golch o'r siamberi. Steddwch, mi wna i de, ffres yn y tebol. Glwys di'r tro cynta. Adra! Gwilydd i chitha, Elin Gruffydd i gynnwys peth fel hyn i'ch tŷ. Diolch i chi, Elin Gruffydd. Dyna'r pryd gorau ges i rioed. Mi fydd yn rhaid iddo wneud am hir, hir rwan. Aros di, nes ei di adra. I gei di'r pryd gorau. Ladi Wen, heb ei phen, gwaed ar hyd ei ffedog. Pwy yw'r rach, hogia bach, Wini Ffini Hadog. Wini Ffini Hadog, sbio dan ei ffedog. Wel neu ddim, hogia dwi'n, Wini Ffini Hadog. O, beth sy? Dim byd. Pam ti'n... Pam dwi'n be? Syllu. Mi wn i'n iawn mai chi sydd yna, Mair. Mi fasa'ch mam yn gandryll tasa hi'n dŵad i wybod. Gwybod be? Ych bo chi'n chwarae sbrydion. Twt. A'ch bo chi'n gwatwar. Ond os adra nei di Begw? Ia. Cyn i'r ladi wen cael gafel arnat ti. Newch chi'm deud wrth mam na nhw, Begw. Well mi fynd ar brethyn ma adra. Mam am roi cychwyn ar y ffrog heno, medda hi. Da chi'n cael ffrog newydd? Na. Dim i mi ma hi. O? Nos da, Mair. Begw? Ia? Da chi'n iawn am Wini Ffini Hadog? Hen wrach ydy hi'n de. Gwrandwch, Mair! Dyma nhw'n chwarel! Be? Be? Gwyl bach di ladd bydd nhw! Gwagedd o wagedd. Gwagedd yw y cwbl. Pa fudd sydd i ddyn o'i holl lafur a gymer efe o dan yr haul? Un genhedlaeth a a ymaith, a chenhedlaeth arall a ddaw, ond y ddaear a saif byth. Y peth a fu, a fydd, a'r peth a wnaed, a wneir. Ac nid oes dim newydd o dan yr haul. Y mae amser i bob peth, ac amser i bob amcan o dan y nefoedd. Amser i eni, ac amser i farw. Amser i daflud cerrig ymaith, ac amser i gasglu cerrig ynghyd. Gwell yw dydd marwolaeth na dydd genedigaeth. A gwell yw myned i dŷ gwledd, canys hynny yw diwedd pob dyn, a'r byw a'i gesyd at ei galon. Na. Be sy? Dach chi rioed 'di gael lady yn eich bywyd o'r blaen? Ti ddim mwy o lady na'r mynydd na. Byddwch chi'n ofalus be dach chi ddeud am y mynydd cw Enid Ann. Mae o di bod yn ymhell cyn i chi fynd arno nid eich giamocs. Fydd hi'n dda cael dy gefn di a'r hen dafod na sgen ti. Sôn am ben punt a chynffon dima, ma'n coblyn i. Be ti'n feddwl? Mynd i'r dre i weini wyt ti? Ia. Pam? Mewn pâr o glwcsia! Dach chi'n sbio lawr 'ch sodla ar fy nheipi yn y byd. Dwi'n 'ych gweld chi'n troi 'ych trwyna pan dwi'n sgwario lawr 'ych stryd. Gewch chi'm smalio am y gora, chewch chi'm gneud fy myd i'n llai. Er na fi sy'n gwisgo'r clocsia, mae gynnoch chi draed o glai. A gwaden plant y slymia, di teimlo hyn o'r blaen. Wedi cerdded trwy y cleisia, a mynnu mynd ymlaen. Mae'n iawn breuddwydio weithiau, mae'n help parhaol go hir. Ni siarad efo'r duwiau, y rhai sy'n deud y gwir, a dyna byddwch chi'n beidio â blertian, yn brynu a feltan, a ffitio a ffafian mor ffyrnig o byd. Boli a biclo, y ffagot yn ffyrro, isio bod fel chi. Dwi'm isio staes a chria. Dwi'n gorfod bod yn fi. Felly pisiwch lond o'ch peisa. A rhedwch na gywra. A driodd wisgo'ch sgidia. Ond oeddan nhw'n rhy fach. A tra byddwch chi yn beidio â fflyrtian, cronni a feltan, a plisio a phafian mor ffyrnig o big. Malu a phiclo, y maggot sy'n ffaro, a fe wedi fficsio fel serig y maen. I feinciau a boeri, i ffenast y ffwlbri, i bregath a'i ddysgu i ffin i'm yn ffŵl. Fel bandan y croen a fandango a'i boen a dwi'n fidil, dwi'n flom a dwi'n fflio, dwi'n ffoi. Ddaw i ddim cynt wyddos di waeth faint neu di wingo. Da chi'n meddwl y daw hi, mam? Dwn i'm. Mi eith ddwad a mi eith beidio. Ella na chafodd hi ddim dwad o gwbl. Neu fallai bod hi wedi denig i Lundan. Deud i'n unlla heb arian. Neu, ella bod hi wedi mynd yn wraig fawr ac na ddaw i ddim yma i ofyn sut ydan ni. Anodd gen i gredu hynny mewn cyn lleied o amser. Mi roedd hi'n edrach fel leidin, toedd mam? Oedd, mi roedd hi reit ddel. Ond mi fydd rhaid i gael ffrog newydd mewn dim. Ond mi geith arian i brynu rei rwan. Ella. Os na cheith i thad i afal ynddyn nhw. Dwyn? Menthyg, cymryd, twyllo, dwyn. Dyna neith pobl pan mae'n mynd yn fain arnyn nhw. Diling, diling, pwdin yn brin. Pawb yn cael tamad a finna'n cael dim. Damia! Wini! O, da chi di cyrraedd? Llithro ar yr hen rew na nes i. O, dowch chi mewn, da chi di fferi, dwi siŵr. Mae ddigon oer i rewi ceill. Cei? Ia. Cei Gaernarfon. Steddwch, Wini. Na, dwi ddim am aros diolch i chi, Elin Griffith. O? Pethau i'w gwneud. Ia, siŵr iawn. Dyletswydda. Wrth gwrs. Galw nes i weld tybad os cafoch chi... Wyddoch chi, O, wel, do, fel mae'n digwydd. Mi orffennis i'r bonat a rhoi leining a chydig o fwclis ar y cêp i chi. Ne fi. Diolch i chi, Elin Griffith. Na i chi'm tad. Dwn i'n be fyddwn i wedi wneud heb ych. Twt. Wch chi. O, triwch y bonat, Wini. I ni gael ei weld o'n iawn. Mistras ddudodd mai chi oedd wedi bod acw'n siarad drostai. Wel. Blaw amdanoch chi. Sa gynnai'm pwt o got. Na sgert sidan ddu. Na ffais. Gwerth sôn amdani hyd yn oed. O. Heb sôn am flwmar. O, dew, Wini, mae gennych chi ryw ogla da iawn. Mistras rodd sent ar fy hancas bocad i. A mi ges i swllt gyn mistar i dalu fy mrêc. Da chi'n meddwl liciwch chi'ch lle, felly? Gra am wn i. Cystal ag y licia unman. Ond mi fi bron i mi amarw gin hirath rwsos yma. Hirath? Am Sionyn. Oedd o'n fy mygu bob tro o'n i'n mynd i ngwely. Oedd o'n falch o'ch gweld chi, dwi'n siŵr. Oedd. Mi oedd o. O, be sy, Wini? A wyddoch chi be arall? O, na, wn i. Mi roedd Lisi Jane wedi llnau'r tŷ i gyd. Ac mi roedd Sionyn wedi cael ffrog a brat glân. O, chwarae teg iddi. Dwi'n credu bod arni wenwyn i mi wsos i heddiw. Wrth yng ngweld i mor ddel yn cychwyn. Wel, os ydy Gwenwyn yn mynd i wneud iddi ymbincio, yna mae o'n beth da ddyliwn i. Mae'r cert ar ei ffordd. Hwdiwch ta, Wini. Gweddill y dillad a chydig o bethau at eich cadw. Diolch, Elin Griffith. Na i chi'm tad. A'ch danfon chi at y frec, Wini. Nôl i'r hen selar ar 'y mhen. Megis dechrau di hyn, gewch chi weld. Peth digrifa am weithio mewn selar ydy gweld traed pobl yn mynd wrth eich pen chi. Swn i'n rhoi'r byd i glwad iâr yn cloncian weithiau. Mae 'na ddigon yn y farchnad, Wini. Oes o rhei marw a rei ar fin marw. Iâr fyw ar ganol cae, dwi'n ei feddwl. Un sy'n cloncian go iawn ar ben doman. Ond cofiwch chi, Wini, am drio peidio ag ateb eich mistras yn ôl. Mi fydd hi reit anodd gwneud hynny ar hyd y beit. Pan fyddwch chi'n meddwl mai chi sy'n iawn, ac nid y hi. Pam bod rhaid i rywun ddal i dafod? Am fod arian yn fistar, Wini. Dyna i chi pam. Well ni fynd ta, Wini. Dwi'n amau bod hi'n dechrau lluwchio. Ia. Wel, da bo chi gyd, ta. Welwn ni chi gyd cyn bo hir, mae'n siŵr. Oedd arna ti ddim eisiau mynd efo, Wini? Dim llawer o daro. Pam? Be sy? Nid yr un Wini ydy hi. Ia, siŵr iawn, yr un Wini ydy hi. Mi roedd yn well gin i hi fel yr oedd hi o'r blaen. Yn giaru dym. Chawn ni byth hwyl efo hi eto. Cawn, siŵr iawn. Wedi iddi gynefino fo'r dre. I'r mynydd mae Wini'n perthyn. Maen nhw'n dweud fod dyn sy'n aros yn ei unfan yn ei dro yn gwneud cyfraniad bach i'r byd. Ond mae'n haws o'r hanner gen i goelio'r rheini sy'n deud fod rhaid ti symud mlaen o hyd. Paid sbio dros ysgwydd drwy'n ar y maen. Paid coelio'r un celwydd. Symud mlaen, symud mlaen. Symud mlaen, symud mlaen. Os di'r bobl o dy gwmpas yn ddi-ddeall, methu gweld fod gen ti rhywbeth gwerth ei roi. Os di'r diwedd ddigon dall i anwybyddu, fe well na hel dy fagiau gyd a ffoi. Rhaid sbio dros ysgwydd, trwy'n ar ymlaen. Rhaid coelio'r un celwydd, symud mlaen, symud mlaen. Symud mlaen, symud mlaen. Rhaid i bawb symud yn ei blaenau wyddos di Begw bach. Ond i be? Waeth iddo fo fod fel y mae o ddim. A phawb yn dlawd ac yn bita bwyd i rywun arall i ddymynydd ma. Mi ddalia i bennog fod Wini'n licio bod yn giaru dym yn well na bod yn lady. Yndi ella rwan, ond fydd hi ddim ryw ddwrnod. Os di'r pwll rhy fach, mae'n rhaid ti chwilio am bellach. Os di stryd y glep yn gulach fesul dydd. Os ti'n teimlo weithiau fod dy draed mewn cyffion, mala'r chain yn rhas a dorri'n rhydd. Torri'n rhydd, torri'n rhydd. Rhaid sbio dros ysgwydd, trwy'n ar y maen. Rhaid coelio'r un celwydd, symud mlaen, symud mlaen. Sbio dros ysgwydd, trwy'n ar y maen. Rhaid coelio'r un celwydd, symud mlaen, symud mlaen. Symud mlaen, symud mlaen. Symud mlaen, symud mlaen. Biti ynte, mam? Biti be? Piti fod rhaid yn newid ni. Paid â phendroni. Does na ddim byd yn yr hen fyd yma, ond newid. Cert! Wel, o'r diwedd. Gymrodd hwnna i amser, do? Tyd, Dio! Cynta'n byd gychwynnwn ni. Bydd hi'n byrfeddion yna i'n cyrraedd yn yr eira yma, gewch chi weld. Oh, dwi di fferu cyn cychwyn. Ti'n siŵr y doi di ben a chario hon i dyn anw Siôn? I ben y mynydd? Dwed wrthi mod i'n gofyn amdani ac y byddai'n ni disgwyl i lawr wedi'r iaith mae fynd trosodd. Lle mae'n nhad? Ceiliog i'w bleo a chwningan i'w fflingo. O. Elin! Be sy yn y fasgiad, mam? Tamad o fara brith, printan o fenyn ac asan fach o borc. Ydy Nanw Siôn yn dlawd iawn? Mae'n reit dop arni, ac mae'n byw mewn lle oer ofnadwy. Elin! Dŵad rŵan! A phaid ag ymdroi hyd yr hen lwybrau 'na. Pan mae gedydd i'w dringo a mynydd o'th flaen, a mae fel tasa ti di bod yma o'r blaen, yr un ydy'r mynydd a'r gedydd i gyd, a'r un ydy'r rheini sy'n rhannu dy fyd. Ond rŵan mae'r gedydd fel tasa nhw'n uwch, a'r mynydd 'na bellach dan orchudd o luwch, a does 'na ddim llwybrau 'di'r rheini 'm yn bod, mond chdi a'r hen fynydd a thro yn y rhod. Ond rhaid i ti fentro achos ddaw o mor blat, neu deud di'n y diwadd ddim pellach na'r giât, rhaid codi y cliciad a waeth i ti be, neith neb yn y byd fynd fyny'n dy le. Neith bywyd ddim aros i'r petrus ar ffôl, Neith pobl bach fethu i gadael ar ôl. Waeth be di dy allu, boed ddynas neu ddyn, rhaid mentro i'r mynydd a'i goncro dy hun.